Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд. Абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. 19 азы дӕргъы кадимӕ ххӕст кӕнын сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ӕндидзын райдыдта нӕ республикӕйы спортивон цард. Карантины фӕстӕ сӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдтой спортивон секцитӕ. Ӕрфӕны фӕд кӕронмӕ бахӕццӕ сты ӕрвылазон музыкалон премийы съемкӕтӕ. Абоны онг республикон бирӕпрофилон медицинон центры сырх зонӕйы иумиагӕй ис 67 рынчыны. Уый фӕдыл хъусын кӕны республикӕйы сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонора. Фӕстаг суткӕйы сырх зонӕмӕ бахауд дыууӕ адӕймаджы, дыууӕ та рафыстой рынчындонӕй. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Паддзахады фыццаг гоймӕгты ӕмӕ республикӕйы ахсджиаг объекты ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. Ахӕм у сӕ сӕйраг хӕс паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕн. Уыдон абон нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сын мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕимӕ. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕ. 19 азы дӕргъы уыдонӕн сӕ мисси у ӕнӕаивгӕ паддзахады фыццаг гоймӕгтӕ ӕмӕ республикӕйы ахсджиаг объектты ӕдасдзинад хъахъхъӕнын. 19 азы уыдон кадимӕ ӕххӕст кӕнынц сӕ разылӕууӕг хӕстӕ. 2010 азы хӕсты рӕстӕджы паддзахадон хъахъхъӕнынады кусджытӕ дӕр хъахъхъӕдтой республикӕйы национ цымыдистӕ ӕмӕ хӕдбардзинад. Ӕндӕр тыхон структурӕты ӕмрӕнхъ паддзахадон хъахъхъӕнынады органтӕ хатт фӕисынц республикӕйы уагъдцӕуӕг операцитӕ, ӕнгом ӕмгуыст кӕнынц республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты, мидхъуыддӕгты уӕлвӕткон уавӕрты министрадтимӕ. Ӕппынӕдзухӕй уагъд фӕцӕуынц мадзӕлттӕ, кӕцыты нысан у кусджыты квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕнын, паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы рӕнхъытӕ сты физикон ӕгъдауӕй хорз цӕттӕ адӕймӕгтӕ. Паддзахадон телерадиокомпани Иры коллектив дӕр арфӕ кӕны паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕ кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны тыххӕй. Бязырты Стелла, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Кад ӕмӕ намысимӕ бӕрндзинад хӕссынц Хуссар Ирыстоны национ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн исынц арфӕйы ныхӕстӕ. Сӕ архайды сын ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта президент Бибылты Анатоли ӕмӕ къорд кусӕджы схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Бибылты Анатоли арфӕ ракодта паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн. Я хочу поздравить вас с 19-летием образования Государственной службы охраны. Работа у вас, без сомнения, ответственная. Это и охрана государственных лиц, это и охрана государственных зданий и учреждений. И в этой работе от каждого из вас требуется личная дисциплина, профессионализм, патриотизм. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, кусджыты профессионалон арӕхстдзинад ӕмӕ ӕфсӕддон цӕттӕдзинад фӕхуыздӕр кӕнынӕн арӕзт цӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕртӕ. Уверен, что те договоренности, которые у нас есть с Российской Федерацией по повышению профессионального мастерства, они будут реализовываться уже в 2021 году. Я хочу всем сказать огромное спасибо за вашу службу не только в период становления Государственной службы охраны, но и в период, когда республика была в опасности, когда Грузия стремилась захватить Республику Южная Осетия. Среди вас награжденные государственными наградами, в том числе и орденом Уацамонга. Я уверен, что и в дальнейшем вы будете все делать для того, чтобы ваша служба была на высочайшем уровне. С праздником вас, успехов и, самое главное, семейного благополучия. 19 азы паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕ кад ӕмӕ намысимӕ бӕрндзинад хӕссы Хуссар Ирыстоны национ ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы хуыздӕр кусджыты Бибылты Анатоли схорзӕхджын кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕгӕн, Хуссар Ирыстоны сабырад хъахъхъӕнынӕн службӕ кӕнын ӕмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты тыххӕй майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Кулбегова Александра Феликсовича. Получаем государственную награду прибыль. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ къорд адӕймагӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады органты сгуыхт кусджыты кадджын ном. Гобозты Агуындӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Фидӕны бирӕ бинонтӕн фӕхуыздӕр уыдзысты сӕ царды уавӕртӕ. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ Дзауы районы арӕзт цӕуынц бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Аразджытӕ ныридӕгӕн ӕрывнӕлдтой мидӕггагон куыстытӕм ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Фидӕн азы ӕмбистӕм эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Дзауы поселочы арӕзтцӕуӕг бирӕфатерон хӕдзӕрттӕ. Арӕзтцӕуӕг объектты куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны, кусджытӕ ифтонг сты арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ техникӕйӕ. Ныридӕгӕн амад фӕцис ӕртыккаг уӕладзыг ӕмӕ кусджытӕ ӕрывнӕлдтой агъуыст ӕмбӕрзынмӕ. Уыцы-иу рӕстӕджы ма хӕст цӕуынц фыццаг ӕмӕ дыккаг уӕладзгуыты рудзгуытӕ ӕмӕ дуӕрттӕ сывӕрыны фӕдыл куыстытӕ дӕр. Первый этажы нын уже отделочный куыстытӕ байдыдтой, къултӕ штукатуркӕ, шпаклевкӕ кӕнӕм. Нӕ крыша дӕр архайӕм абон сом йӕ хъӕдӕрмӕгы куыстытӕ фӕуыдзыстӕм, ӕсте байдауджыстӕм ӕмбӕрзӕн профлисты. Ӕстӕг кӕнӕм и 25 адӕймагы. Привлеченные нӕм сты в основном облицовщиктӕ ӕмӕ горӕты ахӕм специалисттӕ, цъус иннӕтӕ сты иууылдӕр нӕхи кусджытӕ. 2001 азы райдианы кусджытӕ ӕрӕвналдзысты мидӕггагон сӕрдӕн куыстытӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Бӕстыхай арӕзт цӕуы ног технологитӕм гӕсгӕ монолит ӕмӕ блокы конструкцитӕй. Бӕстыхайы уыдзысты дыууӕ ӕмӕ ӕртӕхатӕнон фатертӕ ӕмӕ ныккӕндтӕ дӕр. Хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Бӕстыхӕйтты арӕзтады фӕрцы районы бирӕ бинонтӕн фадат уыдзӕн сӕ цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Алы хъӕууон скъолайы интернеты бастдзинады руаджы фадат нӕй ахуыры процесс дистанцион хуызы уадзын. Уымӕ гӕсгӕ хицӕн скъолаты ахуыр кӕнын райдыдтой декабры ӕмбисӕй. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй горӕты скъолаты астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ та ахуыры процесс райдайдзӕнис ног азӕй. 15 декабрӕй ахуыры процесс ног районты чысыл комплектон скъолаты. Ахӕм фӕндон рахаст ӕрцыд оперативон штабы фӕстаг рабадты, уымӕн ӕмӕ хъӕуты алкӕцы сывӕллонӕн фадат нӕй интернет-бастдзинадӕй пайда кӕнынӕн. Уымӕ гӕсгӕ ам ахуыры процесс дистанцион хуызы уадзӕн нӕй. Здесь опять-таки намечалось, безусловно, отставание, и в том числе и этим было обусловлено тот факт, что было принято решение о возобновлении работы этих школ. Гаглойты Элиса куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ районты къорд скъолайы ныры онг дӕр ахуыры процесс уагъд цӕуы дистанцион хуызы. Уыдон сӕйраджыдӕр сты ахӕм скъолатӕ, кӕцытӕ ахуыр кӕнынц бирӕ сывӕллӕттӕ. В Дзауском районе вся начальная школа работает и все малокомплектные школы, все остальные на дистанционке. А в Знаурском районе у нас тоже практически работают вся начальная школа и опять-таки малокомплектные школы. С 5 по 11 класс, остальные на дистанционке, но у них там только Знаурская школа из крупных, поэтому только она. В Цхинвальском районе работают практически все школы, вся начальная и все малокомплектные, кроме Зарской и Дампалесской школы. Там у них немного детей совсем в начальной школе, и они заболели, поэтому они сейчас не работают. И есть некоторые проблемы в Бекарской школе, там вышло из строя отопление, и сейчас решают эту проблему, пока на это время отправили детей. А так все школы работают. Ленингорский район, практически все школы работают в обычном режиме уже с 1 по 11 класс, кроме Ленингорской грузинской школы. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн ӕхсызгон у ахуыры процесс кӕй сног ис, уый. Сами дети тоже были очень рады, что они вернулись в школу, и учителя тоже, потому что дистанционное обучение не все дети занимались, даже у кого было интернета, а придя в школу и учиться начали лучше заниматься, и дети тоже ходят с этим, с интересом и с охотой, конечно, они рады, что они вернулись в школу. Уымӕй размӕ ахуырмӕ ӕрӕвнӕлдтой райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ахуырады министрады куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕн зындӕр у ахуыры ӕрмӕг дистанцион хуызы ахуыр кӕнын. С одной стороны, объяснялось тем, что дети, в принципе, не так подвержены заболеванию COVID. С другой стороны, основная масса преподавателей, учителей в основном переболела. А с третьей стороны тем, что издержки и отставание в начальной школе могло оказаться просто фатальным. И поэтому Министерство образования само инициировало начало этой работы, и, слава богу, штаб удовлетворил эту просьбу, эту инициативу. Горӕты скъолаты астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ ахуыр кӕнын райдайдзысты ног 2021 азы. Цоциты Фатима, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Зарӕггӕнджытӕ, хореографион коллективтӕ, кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд». Национ музыкалон аивады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдон ногазон ӕхсӕв сӕ аивадӕй хурзӕрдӕйы равгы балӕвар кӕндзысты телекӕсджытӕн. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты музыкалон премийы Ӕрфӕны фӕды съемкӕтӕ ӕмӕ программӕ исыныл цы куыст цыд, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» фӕцис ӕрвылазон телеуынынадон музыкалон преми «Ӕрфӕны фӕды» съемкӕтӕ. Премийӕ хорзӕхджын кӕныны церемони уагъд ӕрцыд Паддзахадон драмон театры бӕстыхайы. Эпидемиологон уавӕры фӕстиуӕгӕн рахастӕуыд фӕндон съемкӕтӕ ӕнӕ сценӕмӕкӕсджытӕй ауадзын. Ногазон алӕвӕрдмӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн сӕ бон бакӕсын уыдзӕн 31 декабры. Преми «Ӕрфӕны фӕд» уагъд ӕрцыд дыккаг аз. Уый лӕвӕрд фӕцӕуы национ музыкалон аивады райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй. Преми лӕвӕрд цӕуы цалдӕр номинацийы, зӕгъӕм, музыкалон аивадмӕ бирӕ азты хайбавӕрд хӕссыны тыххӕй дипломтӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Ирыстоны музыкалон къабазы бирӕ ирд минӕвӕрттӕн. Номинаци «Музыкӕйы ӕнтыстджын къахдзӕфты» тыххӕй схорзӕхджын ӕрцыдысты ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма номинацийы «Патриотон зарӕджы райрӕзты» тыххӕй ацы аз дипломтӕ райстой цалдӕр артисты. Премийы сфидаргӕнджыты сӕйраг нысан у ирон музыкӕ ӕмӕ национ культурӕ пропагандӕ кӕнын. Растдӕр уый фӕстиуӕгӕн премийы лауреаттӕ зарджытӕ сӕххӕст кодтой мадӕлон ӕвзагыл. Ногазон ӕхсӕвы телеуынынадмӕ кӕсджытӕн фадат уыдзӕн рагӕй кӕй уарзынц, ахӕм ӕмӕ ма ног зарджытӕм дӕр байхъусын. Зарӕггӕнджыты ӕмрӕнхъ алӕвӕрды съемкӕты хайад райстой хореографион коллективтӕ ӕмӕ кафты ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд». Бязырты Стелла, Тъехты Джони, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Ныфс бавӕрӕн ис, ӕввахс рӕстӕджы республикӕйы спортивон цард ӕмбӕлон уагмӕ кӕй ӕрцӕудзӕнис. Пандемияйы фӕстиуӕгӕн спортивон уагдӕттӕ ӕхгӕд кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ не спортсментӕн дӕргъвӕтин рӕстӕджы фадат нӕ уыд ерысты хайад райсынӕн. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ спортивон секциты тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта тренер. Спортивон секцитӕ сӕ куыст сног кодтой карантины фӕстӕ. Пандемияйы фӕстиуӕгӕн спортсментӕн фадат нӕ уыд тренировкӕтӕ ӕмбӕлон ӕгъдауӕй уадзынӕн. Ныр сӕ хъӕуы ӕппӕт тыхтӕй дӕр ӕрывналын. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг хъӕбысӕйхӕцджытӕн дӕр бӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ сӕ бон не ссис серьезон ерысты хайад райсын. Фӕлӕ тренер Коцты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон ныфс ис, 25-ӕм азы сӕ бон кӕй суыдзӕн се ппӕт фӕндтӕ дӕр сыххӕст кӕнын. Бирӕ цӕрӕнуӕттӕм дын нӕ бантыст ссарын. Афтӕ куы систӕм, уӕд азы райдиан нын уыди хорз результаттӕ нын ӕвдыстой лӕппутӕ. Ну, афтӕ махӕн хорз уыдысты уыдон. Россиятӕ нын рамбылдтой чидӕртӕ призертӕ уыди. Вот сборный Россиямӕ дӕр чидӕртӕ бахаудта юношты хсӕн. Фӕлӕ, хъыгагӕн, наш никдӕм соревнованиятӕм дыууӕ бомаздаиккой первенство мира дыууӕ та первенство Европимӕ. Фӕлӕ, к сожалению, афтӕ рауади, нӕдӕр иуырдӕм азыстӕм, нӕдӕр иннӕрдӕм. Карантины рӕстӕджы тренировкӕтӕ уагъд кӕй нӕ цыдысты, уый бандӕвта спортсменты бацӕттӕ кӕныны хъуыддагыл. Уыдонӕй бирӕтӕ тренировкӕ кодтой сӕхӕдӕг дӕр, фӕлӕ физикон цӕттӕдзинады размӕцыдыл дзурӕн нӕй ӕнӕ ӕмбӕлон тренировкӕтӕй. Работыстам карантинимӕ, фӕндыди нӕ тренировкӕ кӕнын, фӕлӕ нын нӕ уыди. Мӕ афтӕ йын райдыдтам тренировкӕ кӕнынмӕ, цӕттӕ кӕнӕм соревновани. Хӕдзары бадтыстӕм ӕмӕ фӕндыди тынг тренировкӕ кӕнын ӕмӕ нын коронавирус уыдис мӕ ничи ауагъта тренировкӕ кӕнын. Нӕ мӕ тынг фӕндыдис гайдмӕ кӕй байдыдтам тренировкӕ кӕнын, уый. Спортивон уагдӕттӕ карантины ӕхгӕд ӕрцыдысты ацы аз марты мӕйы. Карантинон мадзӕлттӕ бандӕвтой алыхуызон спортивон мадзӕлттӕ ауадзыныл дӕр. Все школы начали работать, за исключением легкой атлетики, школы легкой атлетики, потому что, как вы знаете, пока госпиталь там сворачивается, после этого будет необходимо провести соответствующие процедуры, дезинфекцию и все прочее. Это тоже займет какое-то время, и, надеюсь, школа легкой атлетики тоже заработает в полном объеме. А так у нас, в принципе, все... Есть, конечно, небольшой провал среди персонала, потому что болезнь дает о себе знать. Но все остальные ходят на работу, тренировочный процесс идет. Афтӕмӕй та фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты зӕрды уыд 100-йӕ фылдӕр мадзалы ауадзын. Комитетӕн нӕ бантыст уыдонӕй сӕ рдӕг дӕр сыххӕст кӕнын. Этот год я считаю провальным, потому что, во-первых, нормального тренировочного процесса не было. И вы знаете, я считаю, что при таком раскладе нельзя отправлять спортсменов, потому что уровень их подготовки очень сильно пострадал. Поэтому я дал распоряжение, чтобы люди сейчас в основном по возможности поработали, догнали свою форму. Ну а потом как раз в преддверии Нового года будет сформирован новый календарный план. Спортивон скъолатӕ ныридӕгӕн сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц ӕрвылбонон режимӕй. Тренертӕ ӕрӕмбырд кодтой сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕмӕ бацархайдзысты, цӕмӕй ввахс рӕстӕджы республикӕйы спортивон цард ӕмбӕлон уагмӕ конд ӕрцӕуа. Черкъоты Регина, Хъоцыты Александр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой хуссарирыстойнаг теннисисткӕтӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты. Бантыст сын фыццаг дыууӕ бынаты бацахсын. Ерысты уӕлахиздзау ссис Елбачиты Иринӕ. Дыккаг бынат бацахста Кокойты Аманда. Уый тыххӕй хъусын кӕны Республикӕ Хуссар Ирыстоны стъолы теннисы федерацийы президент Джиоты Мириан. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ма ерысты цыппӕрӕм бынат кӕй бацахста нӕ командӕйы иууыл ӕвзонгдӕр теннисисткӕ Джиголаты Алана. Ацы ӕнтысты фӕрцы хуссарирыстойнаг ӕртӕ теннисисткӕ бахаудтой Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмбырдгонд командӕмӕ, кӕцыйы сконды январы мӕйы хайад исдзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты. Спортсменкӕты тренертӕ сты Джиоты Мириан ӕмӕ Уалыты Иринӕ. Мы к этим соревнованиям готовились только неделю, но прежде чем я скажу что-нибудь еще, я хочу сказать, что я хотела выиграть эти соревнования, так как это отбор в СКФО. Я провела шесть игр. Одну игру я играла со Светой Лапиной. Она выигрывала меня со счетом 2-0, но потом я сравняла, и было 2-2. В итоге я ее выиграла со счетом 3-2. В прошлом году я ей проиграла, но сейчас я ее выиграла. А в финале я играла с Ириной Элбакеевой. Я ей проиграла и заняла второе место. Но тем же самым мы попали в сборную. Я довольна результатом, довольна своей игрой. Дальше будем готовиться к чемпионату СКФО. Я хочу сказать спасибо тренерам Ирине Валиевой и Мириану Джиоеву. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 12 декабры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 1 градус. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3, ӕхсӕвы 2 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2, ӕхсӕвы 5 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 4, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 5, ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.